Һаумыһығыҙ, балалар. Хәйерле кис. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән, Аҡһылыу менән 7 кәрләкәй әкиәтен һөйләйбеҙ. рәхим итеп тыңлағыҙ. Ага. Күп йылдар элек, ябалаҡлап ҡар яуған матур бер көндө батшабикә тәҙрәнән ҡарай-ҡарай сигеү-сигеп ултыра икән. Ул ҡапыл бармағын сәнскән. Бармағынан өсбөртөк ҡан тамсыһы атылып сыҡҡан. Балам тыуһын да, йөҙө ҡарҙай аҡ, ирене ҡан һымаҡ ҡыҙыл, әсәсе сем-ҡара булһын ине тип теләгән батшабикә. Бер аҙҙан батшабикәнең ҡыҙы тыуған. Ул иш китмәле матур булған. Йөҙө ҡарҙай аҡ, ирене ҡан һымаҡ ҡыҙыл, әсәсе сем-ҡара икән. Уға Аҡһылыу тип исем ҡушҡандар. Бер нисә йылдан ҡыҙҙың әсәһе донъя ҡуйған, батша икенсеһенә өйләнгән, яңғыҙ батшабикә бик яуыз һәм көнсөл булып сыҡҡан. Донъяла унан да матурыраҡ бер кем дә юҡ тип уйлаған. Үгәй әсәнең тылсымлы көҙгөһө булған. Шуның алдында килә лә ыры-генә: «Ия, көҙгө, һөйләп ебәр, донъяла кем иң сибәр?» тип һорай икән. «Ундай һорауҙы һин миңә биреп тә торма хатта. Һинән дә сибәр һылыуҙар юҡ беҙҙең батшалыҡта», тип яуап ҡайтара көҙгө. Аҡһылыу көндән-көн үҫә һәм матурлана барған. Бер ваҡыт үгәй әсә, ғәҙәттәгесә, тылсымлы көҙгөнән: «Ия, көҙгө, һөйләп ебәр, донъяла кем иң сибәр?» тип һорай икән. «Батшабикәм, һүҙ ҙә юҡ, һин сибәрһең, һин һылыу. Тик һинән дә матурыраҡ бер ҡыҙ бар. Ул Аҡһылыу», тигән яуап ишеткән. Үгәй әсә асыуынан шартлай яҙған. Ул бер һунарсыһын саҡырып алған да: «Аҡһылыуҙы урманға алып бар, үлтер. Ә йөрәген миңә килтереп күрһәт», тип әмер биргән. Һунарсы Аҡһылыуҙы урманға алып киткән. Үгәй әсәнең мәкерен белмәгән Аҡһылыу юл буйына йырлап, ҡоштар һайрауына һоҡланып, ҡыуанып барған. Һунарсы иргиҙәк һәйбәт ҡыҙҙы йәлләгән. Үгәй әсәйҙең яуызлығын һөйләп биргән, ти. «Өйөңә ҡайтарға ярамай. Һин үҙ көнөндө үҙең күр инде», тигән. Шунан бер йәнлек тотоп, йөрәген алған да батшабикәгә күрһәткән. «Эй, йөрөгән, ди Аҡһылыу, эй, йөрөгән, ҡара урман буйлап». Бына бер ваҡыт шау сәскә аҡланға барып сыҡҡан. Аҡланда бәләкәй генә бер өй тора, ди. Аҡһылыу ишек шаҡыған, яуап булмаған. Ҡыҙыҡай өйгә ингән. Иң уртала өҫтәл. Өҫтәлдең өҫтөндә 7 ап-аҡ сынъяҡ тора, ти. Стена буйлатып 7 карауат теҙелгән. Аҡһылыу береһенә барып ятҡан да татлы йоҡоға талған. Был кәрләкәйҙәрҙең өйө булған. Улар көндәр буйы тауҙа алтын менән баҡыр сығарған, аҫыл таштар эҙләгән. Кисләтеп инде өйгә ҡайтҡандар. Өйгә ҡайтып инһәләр, иҫ киткес һылыу ҡыҙ йоҡлап ята, ти. Кәрләкәйҙәр уны уятырға йәлләгән. Аҡһылыу иртәнсәк уянып китһә, 7 кәрләкәйҙе күргән. «Кем һин? Бында нисек килеп сыҡтың?» тип һораша башлаған улар. Аҡһылыу барыһын да һөйләп биргән. Аҙаҡтан: «Минең өйөм дә юҡ инде хәҙер», тип илап ебәргән. «Әйҙә,
Безнең менән яшә дигән кәрлекәйдәр, ашау бешерерһең, өй багырһың. Акылу куанып бөтә алмаган. Үгәй әсә Акылуды үлгән дип шатланып йөри икән. Бер көнде көзгөһенән: "Яле, һөйләп ебәр, дөньяла кем иң сибәр?" дип һораган. Батша бикәм, һүз дә юк, һин сибәрһең, һин һылыу. Тик һиннән дә матурырак бер кыз бар. Ул Акылу. Ул яшәй Карурманда, кәрләкәйдәр араһында, дип җавап кайтарган ди көзгө. Патша бикә асуыннан шартлай язган. Ул Акылуды үзе барып үтермәксе булган. Ябай гына итеп киенгән дә, битен башын урап, кәрзингә алма тултырып, Карурманга киткән. Иң матур алманы агулап алган ди. Кәрләкәйдәрнең өен барып тапкас, тәзрә төбендә бәрәкәс кенә ыек баш ямап утырган Акылуды күргән. "Һаумы, матур кыз. Кара әле, мин нинди тәмле алма һатып йөрим" дигән булган ди үгәйәсе. Кәрләкәйдәр Акылуга хак булырга, үзләре юкта өйгә беркем дә әле индермәскә кушкан икән. Шуңа күрә кыз: "Мин һине өйгә сакыра алмайм шул" дип җаваплаган. Тик үгәйәсе һанган алма шул тиклем хутлы, шул тиклем татлы ди. Акылу түзмәгән, тәҙрә аша алып, бер генә тешләгән дә, һушһыҙ йығылган да ҡуйған. Кәрләкәйҙәр ҡайтып инһә, Акылу иҙәндә ята ди. Ни тиклем генә тырышмаһындар, Акылуҙы терелтә алмағандар. Тик ҡыҙҙың үлгәненә һис ышанырлыҡ түгел икән. Уның йөҙө ҡарҙай аҡ, ирене ҡар һымаҡ ҡыҙыл ди. Кәрләкәйҙәр Акылуҙы гәлсәр табутҡа һалған да, тау башына мендереп ҡуйған. Көндәр үткән. Алыҫ илдән килгән батша улы һыбайлап тау янынан китеп барған ди. Шул ваҡыт ҡояш нурында 1000 төрлө емелдәгән гәлсәр табут күргән. Тау башына йүгереп менгән икән. Табуттағы һылыу ҡыҙға хайран ҡалған. Ул кәрләкәйҙәрҙән Акылуҙы алып ҡайтырға рөхсәт һораған. "Мин унан башҡа йәшәй алмайым" тигән. Кәрләкәйҙәр уйлаған да риза булған. Батша улының ярындағы табутты күтәреп алған. Шунда уларҙың береһе абынғанда Акылуҙың ауыҙындағы тешләм алма килгәндә төшкән. Ҡыҙ терелеп тороп ултырған. "Мин ҡайҙа? Һеҙ кем булаһығыҙ?" дип һораған. Батша улы менән кәрләкәйҙәр ҡыуанып бөтә алмаған. Батша улы Акылу алдында тубыҡланған да: "Минең кәләшем булһаң ине" тигән ди. Егет шул тиклем һөйкөмлө икән. Акылу шунда ук риза булған. Ул кәрләкәйҙәргә изгелектәре өсөн рәхмәт әйтеп, батша улы менән юлға сыҡҡан. Ылан-ылы туй иғлан иткәндәр. Батша һарайын күҙҙең яуын алырлыҡ итеп биҙәгәндәр. Туйға саҡырылған ҡунаҡтар араһында үгәй әсә лә булған. Ул батша улының кәләше Акылу икәнен белмәгән. Ҡупшы итеп киенгәндә, тылсымлы көҙгө алдына баҫып: "Йә, көҙгө, һөйләп ебәр, донъяла кем иң сибәр?" дип һорай икән. Батша бикәм, һүҙ ҙә юҡ, һин сибәрһең, һин һылыу. Тик һиннән дә матурыраҡ бер ҡыҙ бар.
Ул Акылу, батша улы кәләше, күлдәгеле, тажылы, калай тора килешеп дип яуаплаган көзгө. Патша бикә асуланып, көзгөне вата хуккан. Көзгө сәлпәрәбә килгәс, батша бикә үзеле ятып ян биргән ди. Туй бик күңелле үткән, кунактар 3 көн, 3 төн йырлап бейеп байрам иткән. Акылу менән батша улы озак елдар буе бик бәхетле, озын гомер иткән ди. Бына шундай әкият. Тыныс йоқы, һаулығып,